Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ахуыр кӕндзысты фӕсарӕйнаг студенттӕ Украинӕйӕ. Ныртӕккӕ цӕуынц Тернополы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй раивыны мадзӕлттӕ. Ахуыр кодтой ӕртыккаг, цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм курсыты. Бафӕндыд сӕ сӕ ахуырад Уӕрӕсейы адарддӕр кӕнын. Ам уыдзысты англисаг ӕвзагыл архайӕг къорды. Медицинон академийы ректоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдӕр ахуырады уагдон у регионы интернационалондӕр ахуырдӕттӕй иу. На пары они должны уже выйти с этого понедельника. У них ситуация сложная и в плане документов, поэтому сейчас идет выверка документов, определение задолженности академической по часам, потому что программы отличаются на Украине и в Российской Федерации. И еще другая проблема – то, что они с запозданием к нам приехали по известным обстоятельствам. Поэтому нужно для каждого подготовить индивидуальный график, план учебы.